saluhutna sai urupi mahami paubawon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si panguluhami dohot alani guarmu nabadiai ale Tuhan sai asima roham dihami halak nadangolon amen. Tangihon mahatani baga-baga taringot asesan ni dosata. Adong do dihita situani malim na songoni, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Ginjang, di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung akan asandok ro tu debata mar hite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong, asa ditangihon na sida, hasangapon ma di debata na di Ginjang. Amen. Marede kita. Turbuk epistel di Parminggota di Manogoton, ima tersurat sian Rom bindu 5, dimulai mai sian ayat 12, sahat rodoi ayat 10 pitu, tajahama marsika soreng. Dibaheni songon nabongot dosai tu portibion marhite sian sadahala jala marhite ite dosai roh hamatean, songoni sahat hamatiani tu saluhut jolma ala sude nasida mardosa. Alai nunga manggonggomi hamatiani olat nisi Adam sahat rodisi Musa nang sodos pardosana tu pangalosion di si Adam suman-suman nina naing roy. Ia si Leon Leoni asing do sian nabinahen ni nasahalak na mardosai ay diorhon uhum nasian nasahalaki do uhum hamagoan alai inorhon di basa-basai do dipitori torop pangalosi.
Ido sahatna martua dohala na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. Taha tidak komaha porsiaon tei songon nahina tindakon ni dongatna saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andorang soha bubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun debata Jahoba amanai si maibana mula manguhumi hala na mangulu dohot na mati au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesain dosa dohot dia tai namandok mula masuk daging nihala nang mate dohot dia ngoluan nasora sudah. Amen. Tabegema padon suara sian kor inahanna.
Diudu Timose Ina Deborah.
Tabegema titing namasa di minggu ta sadarion. Salam, selamat hari Minggu ma di hita saluhut na. Tapi hut ma titing nama ragam nama sa diuriata di Minggu tanggal 26 Februari 2020. Naparjolo. Goar ni Minggu ta sadarion info kafit lapatanna jowon nama au. Jadi alusaku ma ibana tersurat di Mazmur 10 sada ayat 15a. Topik Minggu debata haroroan ni pasu-pasu. Napa hon kelompok kor tu Minggu tanggal 5 Maret 2020 ibadah jam 7.30 nama ngisi kor ina Kamis ama Salom ama Jeriko. Ibadah jam 10 ina Hana, ina Deborah, dohot ina Esther. Pukul 10.05 Botari, ama Huria, NHKBP, dohot remaja. Nabatuluan pertanyaan sektor. Hari Selasa, tanggal 20 Februari 2020 sektor Nasaret dibagas ini keluarga calon sintua SB Manurung Inang Boru Marpaung alamat Gang Sao. Sektor Judea dibagas ini keluarga MC Dabariba Inang Boru Hutahayan alamat Jalan Kelapa Kompleks Angkatan Darat. Sektor Bethlehem dibagas ini keluarga El Tumanggor Boru Pasaribu alamat Jalan Abdul Ghani 2 RT 06 RW 04 nomor 119 Cilodong. Sektor Efesus dibagas di keluarga W Huta Barat Inang Boru Nenggolan Jalan Kapitan 3 RT 02 RW 10 nomor 05 Sukatani Tapos. Sektor Galatia dibagas di keluarga Sintua M Banjarnahor Inang Boru Manurung Jalan Tunas Karsa RT 05 RW 05 nomor 43 Sukamaju Baru. Sektor Filipi dibagas ini keluarga H Ambarita Boru Sidabutar Jalan Radar Auri. Hari Rabu tanggal 1 Maret 23. Sektor Sion dibagas di keluarga JP Raja Guguk Sintua H Borutaba Jalan Bakti Abri. Sektor Betania dibagas di keluarga CH Utagalung Inang Boru Pardede Jalan Albarkah Jati Jajar 2. Sektor Roma dibagas di keluarga Sintua RH Sugian Inang Boru Simarmata Jalan Bungur RT 05 RW 02. Sektor Korintus Mangulun. Sektor Kolose dibagas nih keluarga D Gultom Inang Boru Tagalung alamat Gang Masjid. Sektor Kanaan dibagas nih keluarga J Simajuntak Inang Boru Witang Jalan Pokapuran Raya nomor 30. Pawaton amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 5 Maret 2023 nanaing ro tapatupado papungu pelian tujolo ima amplop pembangunan. Nomor 5 ibadah Minggu pukul 7.30 WIB ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 5 Maret 2020 naneng ro kita memakai bahasa Indonesia. Ruas Nabaru tajahama di wartana dong di hita ala nasida non ibadah jam 10.
Papituhon pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat ma di pasahat huriat tatu sudah ruas naung pasahat ton pelian bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Februari 2023. Tua kana so pasahat ton dope ta ingot ma amanginang makarikoton pasahat tossa ganu bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pawaluhon pengurusan KIP, KIS, dan Bampres. Tua karuas ni huria nganaing mangurus KIP, Kartu Indonesia Pintar, Kartu Indonesia Sehat, dohot Banpres, bantuan presiden. Boy mata parade, fotokopi KTP suami istri, fotokopi kartu keluarga, dohot SKTM, surat keterangan tidak mampu. Tapa saat itu situasi sektor tabe asa diajuhon tu pemerintah melalui perantaraan ruas ni huriata ima amata manahan lumban tobing. Pasiyahon ke pengurusan balik nama sertifikat rumah dinas. Di Patupa Huriata dong pengurusan balik nama sertifikat rumah dinas huria na adong di komplek koperasi asa gabe atas nama HKBP Cimanggis Resort Cimanggis na di pasahat huriata tu amang manahan lumban tobing dohot tim tatangnya koma anggiat boy dengan mardalan pengurusan 10 torop ni ruas nama dohoti parminggu tanggal 10 Februari 2020 godangna ualu ratus tolu halak 10 saja ruas nama ulang tahun kelahiran 30 halak ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 20 sampai dengan 26 Februari 2023. Hatani debata napasi kopon las ni rohamuna tersurat di Pesalmen 27 ayat 6. Tongot tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihuti tahu saliling au mangulu jaladung mula kau masuk hakku mabagas ni Jehovah saleleng-leleng na. Pasal 22 hon pilihan iuran diakoni sosial huria torok na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna 1.700.000 rupiah 10 tolu pilihan bulanan manang pilihan tahunan torop napasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 kakak godangna 3.020.000 rupiah. Pasal 10 ton tok ripe tu pembangunan. Torop napasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon onom kepala keluarga godangna 150.000 rupiah. Pasal 15 hon keuangan huria 12.364.600 rupiah. Pembangunan 2.053.850 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 8.080.550 rupiah. Marjumlah 22.110.000. Molotung adok pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka pilihan asa dihubungi matu parhalado radedo hami padinggaton. Songoni mah titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhat tama pilihan
baen sangap niguarna. Amin. Tabegema korsian amahuria.
Marede mahita huhut mata papungu peleata. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Dihita napungu di bagasan permingguata di apalau bason, ima di apalah minggu sedarion minggu info COVID. Barita nauli nagabi ujahan di bagasan nguluta si hangul honoton di tonga-tonga ni perdalan nguluta imana nenek siam surat 2 Musa bidu tolu hujah masian ayat 15 ro di ayat 20 songonom madu di sini alaini nasi Musa matu jahubah molo sotok tombu himi mangulhon hami unang nian togihok kami nakok sianon aitung marhite sian ahama
dapat tadaon pabua naung jupangan asini roha ahu maradu pokok au dohot paripemon da marhitesian nadi donganomu hami mardalan pabua marhasurungan ahu do paripemon maradupun nasa bangso akana di atas tanoon dungi ninna jahubama tusi Musa nang hataon nadidok mu odeng bahenok kudoi ala naung jupangan asini roha ho maradupun ahu jala ahu manadaho polaro digoar dungi ninna si Musa ma wah pataridahon ma tuahu hamuliaumi alai ninna jahubama ahu paboluson saluhun hatuauku sian jolo ni bohim jala ahu majohon goar ni Jakoba diadupamu na martaluk ni roha doahu sugut dihalak naun tinalupa ni rohaku jala na marasi ni roha doahu sugut dihalak naun niasia ni rohaku aku ni didok Jakoba daktar bain ho anggotung marnida apala buhikon aidang terbain manang ise jolma hian marnida au laos mangulu ibana aku ni didok Jahoba idama adung sada hajongjongan mardonokon ahu ikondisi ho jongjong di atas duluk batu jadi dung mamulus hamuliau kubayanok kumaho tu bagasan sada rigat di duluk batui laos hukuponokku tangakku tuho paima salpu au mamulus yadung hupatai tangakku idaumuma ahu sian pudi alai anggo apala bohikon dan jadi idauni manang ise ima sahna dihita salukna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut ayat na hujahan akiningan sada pangidoan ni si Musa do ditiki ibana mambuan bangsa Israel ujui ima haluar sian perhatubana Mesir jala takasdo di bagasan pardalanani di ida si Musa dohot aka bangsui songo dia ma pambahenani de bata ima marhite songo dia ma bangsoi boy malua sian tangan nagugu ima raja Parao raja Fir'aun ima dinalau mangolati mangorai asalau alai daktar bain alai disima di loas Tuhani malua ima sian parhatu banoni jala saat nasida pajupang sahat tu topi ni sada laut rara teh manang laut Teberau daktar langian jala dang bui seberangon ni bangsui ima aik na bagasi alai di sido di patari dahon de batado halo ngangabulun gabi mabula malauti jala mardalem ma bangsui taripar aik ate jala di sido marmatean ima aka soldadu ni Parao ima alasai di rohai manang dipanggil rohani Parao do asa unang lau bangsa Israel jala saat mardalan di parhorsihan sahat tu doluk sine guarna di sido di jalo bangsoi do imana marguar pati jala gudang do disi aka halongangan na pinatupani de bata saliling bangsoi mardalan di tonga-tonga ni parhorsihan ni ale diamu akan ahin ngolongan bisa datiki di nalau mangalajut tonsian dulu sine sahat tu ujung ni imana marguar sungai Jordan songon perbatasan ni imataringo tu daerah ni Mesir manang parhorsiani memasuki tano Kanaani ima tano napinar bagai di sido dipanggil si Musa tu debata imana kinan di padohanna ninna si Musa matus Jahoba molo sotok tong bohimi mangulok kami
unang nian togyo kami nakokong. Jadi saya ada sasitong na di rohani si Musa di hatoni mana tu debata ala memang sada sisi ibana mamereng gajang do tantangan ni pardalan ni bangsoi dope lau mardalan nate lapatana ikut adupan na sida dope parhorsiani na di bagasan las ni ari na masai mohop jala gudang nagi muse akan ngaliniari di tiki borngin lumobi madang anu hangoluan di parhorsiani alai di sido dipangido ibana asa toktong ima di ayatnya mangigut ima di ayat 10 walu di do imana muse wa pataridahum matuahu hamulia ummi. Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan di dalam ayat itu, tapi jawabnya perlihatkanlah kiranya kemuliaanmu kepadaku. Dok merapatan dak cukup HP naung di paduon debata mulai sian Mesir sahat nasi dan merdalan taripar laut narara sahat na merdalan satu gunung Sinai dan cukup dope satu bukti bahwa Tuhan sudah menyertai bangsa ini. Alai adong dope seda pikiran si Musa unang tugio kami anggo sobohimi manguluh kami. Nah di sodo di hita salukna ternyata di bagasan ngulut tahun memang saya sipata marukil lo molonunga tongon aka perdalanan nama segajang apalagi tabereng gudang aka tantangan nanti. Memang secara sudut hajol maun si Musa boy dohonon gudang nai apa tanggung jawab pu gudang nai apa na ikut si dalan di bagasan ngoluon apalagi mampuan bangson ani si bautulna dan beralasan di si saya bautulna ikon dohonon natu Tuhani ima taringot hata madok uapataridahum ma tuahu hamulyaumi. Perlihatkanlah kiranya kemuliaanmu kepadamu. Padahal itu sudah diperlihatkan Tuhan di dalam kehidupan bangsa itu. Alihado buasa di doa songoni kemungkinan besar di mana kurang do percaya diri, jelas kurang do dipakilan di mana melihat bukti-bukti yang sudah diperlihatkan Allah di dalam kehidupan perjalanan hidup bangsa ini. Alaniaha molodo hatana asing mungkin daktuk kaporseaon dinalahu maniup di bagasan dirina songo dia mapadongan ini debata di tonga-tonga di bangsa. Radi sodo diamu akan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bahwa memang di ngoluon sada syarat namanya Tuhan jangan ada keraguan-raguan. Jangan ada kekhawatiran. Manang abi si dalan eta. Nak pei lapatan na dak tari da dope di paran ngoluta. Ale molo dak tuk lapatan na taragu hodop naung takas debata naung mangurupi hita di nasai laon ngolutaon. Di sido kita madabu mak tupang ujunan gabi terjadi ma di holuta ima gangguni roha. Kekhawatiran. Tutulah tadi ngulut tahun memang banyak kekhawatiran, pasti ketakutan. Apalagi menghadapi kepada nguluan nate, apalagi di zaman yang penuh dengan banyak kebutuhan, menghadapi banyak tantangan, menghadapi berbagai masalah-masalah dalam kehidupan kita. Ali saya dan nadidok di sidiamu akan ahina holongan. Molonunga hot HP haporsiota mamereng taringot naung di patu pade batalu di bagasan ngoluta ima na selaonon. Saya pikir kita harus berpikir bahwasan ini harus kita percayai sebagai bukti untuk dapat percaya diri kita menjalani dalam perjalanan hidup. Unang golom ria-ria teh. Molo didok golom ria-ria soharu imana molo didok si Johannes soharu las soharu ngali didok suruh-suruhin Tuhani
ditiki si Johannes di bagasa panguka poni didok molo soharulas soharu ngali ibadah di ngoluna tumago ni bana dibolokon didok dihatai. Karena apa? Karena Allah sangat membutuhkan bagaimana kehidupan orang yang percaya harus sungguh-sungguh berdiri teguh di dalam iman yang kokoh. Karena apa? Karena Allah sudah menunjukkan buktinya dalam hidup kita. Nah disodo, didok jangan khawatir, jangan takut. Nak pesong di bagasan hajol moto memang kita selalu menghadapi itu ya. Di bagasan nguluta ado tahabiari, apalagi kita di bagas hamaolon ngulu nuaingong. Aka hak kebutuhan di nguluon, wah mabayenon. Semakin banyak krisis-krisis yang ada dalam diri kita. Apa sebetulnya mau tabereng, siana salpu pe adong lu songoniati. Songona sai tabu soruso dia ke jamida bagudang merasa lelengon adong krisis moneter. Selama ada yang disebut dengan yang disebut inflasi. Ada yang selama ini ada yang mengalami suatu kebangkrutan dalam hidupnya. Pasang surut yang terjadi dalam hidupnya. Tetapi ketika kita sungguh-sungguh percaya di dalam Tuhan bahwa Dia memperhatikan dan tahu apa yang percis yang Dia akan berikan kepada kehidupan kita, tidak ada. Nah di ibana di bagasan ayaton gabi adong keraguan-raguan nanti. Sampai di do ibana wa pataridahumma hamulyaumi jalan mulu di ayat nama ngikut di dok di bagasan ayat ini kiningan nate di ayat 15 ainina si Musa matu jahuba molo sotok tong bohimi mangulon hami wajah Allah ale dia lusi debatan do iya teh di ayat nama ngikut nakiningan di ayat 20 aku ni di dok jahuba daktar bahen ho anggotung mernida apalah bohikon aidang tarbain manang ise jol mahian marnida ahu laos mangulu ibana. Berarti di sini dikatakan sudah mengalami satu degradasi ya teh si Musa di son sempat mendegradasi imannya, mengalami suatu anxiety dalam mental ibana. Ala dibering do gajang di perdalanan ya teh. Dan inilah kalau terjadi anxiety ini suatu problem yang sangat berat. Tetapi dia mengandalkan pikiran dan logikanya sendiri dan kekuatan sendiri dalam kehidupan. Akan terjadi yang disebut dengan frustasi. Kok hati-hati do ita teh songonon nate. Sotung berlebih-lebihan kita menghadapi hidup ini dengan suatu ketakutan yang sangat luar biasa ya. Nah pula takut biar kita teh. Idoi. Nak pula biar, apalagi nong lingulut tahun nggak biasa kita mengalami aka krisis sate. Isaran mal contohna, dak pula sia biar ibe mulu ibe, contohna mangan yang secukup mama dohonon, dak pula na tebu-tebu ate. Ala memang saya najulu, nu ngatahi lala teh. Ditiki masa surut dia ke ekonomi, olu si patal nang manduk dia di pauti do idahania teh, di pagodang mak kagadung ate, asabui bosuran ni berarti. Kan ini dalam ada pengalaman lah ya walami hami ya teh ditiki masa inflasi tahun 70 seda mata uang ate di sia isdi do piawisi de wingok do pe sude do aka nama ngalang boras sedang adong ale dibatasi ma boras ditiki olan buruk dola boras doluk do warna dolok ate nah dikirim na gudang hutuna hutuna bersatu nama warna ala gudak hutuna ala los hutu ido di lopa tabodo maben aku ni hipas do ya teh nak pesa butuh dibolokon do ya teh kan ai dang berguna ya teh bai mak dia lang do ya teh masa do pe ditiki 3 tahun ku ingot jadi di Paroma ala dangan beboras ima namargoar gulgur nak sudah ada hitam mandate gulgur ima satabi si panganon mulu dikirim set Amerika di si panganon ima satabi di liantu si panganon ni huda di Amerika jadi on otik pedian lang oleh pitur
bosuro niba. Alana kembang do. Idom beni tiki balapata mau lial langon otik pe torsongona belge sette bisubionna. Ada terber kembang do di bagasanya teh manang nabuah mai. Alai sehat lo jol mai ya teh kan. Mangulu do pistar do ya teh kan. Ini dak pola cerita horoton, gudang do keajaiban yang terjadi ketika masa krisis di tengah-tengah kehidupan kita. Dak pola be kita masih ajar sesuatu yang baru dalam hidup kita. Alea kana sohya mengalami nasongoni, ya di sodona ikum belajar berarti. Mungkin pembelajaran yang terjadi, mari kita melihat kehidupan saat ini. Jadi tahamul atihum mai moloboi do kita dipatuduhon berbagai problema, persoalan kadang-kadang memberati hidup kita. Tetapi ketika kita berhadapan dengan masalah itu dan kita mengandalkan Tuhan, kemuliaan Tuhan yang selalu hadir dalam hidup kita, yakin mah AHP situasi kondisi di ngoluta tidak akan bisa menjadikan kita jatuh dan frustasi nadi dok nakinan. Si Musa sempat doi nakini nganate. Alani biar na mungkin rak. Patu dua mabohimi lapatana padopak mabohini dan diingot ibana. Molo hamuliaun bohini debata dan bui di ida jolma. Alani aha adul do hamuliaun ni debata do hamuliaun ni hita jolma. Pardu sawangate. Naguk hagalionon. Idom bani parhitian do di bain debata lo patuduhon hamulion nai di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Dia memberikan suatu tanda dan beberapa cara untuk supaya melihat bagaimana orang manusia yang percaya melihat kemuliaan dan perbuatan Tuhan. Dan itu sudah kita lihat dalam hidup kita. Doh nang di perdalannya di tonga-tonga ni huriat tahun nanti. Kita lihat itu kemuliaan Tuhan. Yang secara tidak langsung di ngoluta, na mampuan ngoluta persea bahwasanna debata toktong mandongani hita salutna. Debata telah dodongata Immanuel. Dan alani guar huda teh. Ini Tuhan berserta kita. Idu hamulun ni debata di kita. Alin undang ragu-ragu mati. Kolando dipanggil Tuhani di bagasang ngoluta. Buaduh kita memperhase yang seluhut aka naung ditadahut Tuhani basa-basa na tuhita. Odo na paling porusa si tong na tahepahebak kodison. Kita tidak usah persoalkan bagaimana cara Tuhan untuk berbuat dalam hidup kita. Tapi marilah kita renungkan bagaimana cara hidup saya untuk melakukan dan mengimani kekuatan Allah yang selalu ada di setiap perjalanan hidup kita. Amin. Itu yang kita renungkan. Jangan ragukan apa yang Tuhan lakukan. Lakukanlah yang menjadi bagianmu. Tetapi Allah melakukan sebagaimana dia melakukan bagiannya untuk kita semua. Ordui nani dong. Da ujungnya kan kini mulai tajari bibelon bah boy mardalan bangsui sahat tari perjordan atik besi Musa dan boy masuk tu tanah Kanaan ale olak ni doluk nebo doi bana mamereng tanah Kanaan ni ala si Joshua nama menguduti memimpin bangsa ini. Ale ada sesuatu kebahagiaan sudah dia bawa bangsa ini ke perbatasan untuk memasuki gerbang hidup baru bangsa ini, yaitu penuh dengan tanah yang penuh berkat. Ima situa ni loba do susu di tonga-tonga ni luat Kanaan ni. Demikian di ngulut tahun haporseaut tu debata bahwa sana kehadiran dia selalu ada dalam hidup kita. Songonah yahu upatudus iman adalah suatu pos niroha doi haporsioni pos niroha do taringot tu sirimon jala pamoton nato tudo taringot tunaso ini ida lapatan na pos nirohat taido ikom bainota tutuhan ya teh ati pedak tarida dope ahado nang si jalota ale dengan satu kepastian Allah selalu memberikan yang terbaik dalam hidup kita. Dia akan menghantarkan hidup kita kepada pintu gerbang yang baru, yang penuh sukacita, penuh kebahagiaan, baik di tengah-tengah keluarga,
baik di tengah-tengah perjalanan hidup kita, dalam pekerjaan kita, dalam pergumulan kita, menghadapi sakit penyakit, menghadapi problema-problema yang terjadi secara batiniah. Karena apa kita tahu? Allah kita itu adalah Allah yang setia dan penuh kasih, dan Dia tidak pernah melupakan seluruh umatnya. Hita sudi jolma nahinokop nai asal ma persea hita. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema di sobon rohanami ali Tuhan di seluhut akadingga di basam na toktong mengajari kami satu partikianon babua pandungan yomu toktong mengiring-iring di seluhut ngolu nami alani ali Tuhan leo magugo tuhami ali Tuhan tordina marsi hohot babua ali Tuhan anggoho Tuhan hamulia ummi pandungan yomi toktong do radi jala di jolunami di sude akaparal ngolunami salilik kami ali Tuhan marsi hohot marhapor siau tuho Tuhan di bata asi maroham di bagasan partikianon homa toktong ali Tuhan na mangudurhon ganup ngolunami baik secara pribadi di tonga-tongani keluarga di tonga-tongani akaparkarijon nami manang di dia doh di sude kaya nakon nami di bagasan persikolahan perkuliahan do di pakarijuan na do nang disudi aka pergumulan parukilon nasipata soson di bagasan ulun nami asi maroham Tuhan homa toktong napatuguhon rohanami lo sidoli Tuhan lehoma Tuhami nang todi na marsi hohot na toktong mangguruhon di bagasan hatam mali Tuhan ima na pinatupa marhiti akar ragam na pinatupa di akar perpunguan di tonga-tonga ni huriam baik di tonga-tonganya ke pertengahan sektor asar radi kami toktong ali Tuhan ro marguru marsi ajar tuho ali Tuhan ai ido dalan asa di padu dua kodo hamulia ommu marhiti todimi ali Tuhan na memasuki mambongoti roha pikiran nami asa utakasuta dahami dengan ni basam do asini roham nama dongani saluhut ngolu nami Tuhan di bata asima roham saya homa toktong alitong nama masu-masu di sude pakubasu ni huriam saksongun nang sude akar ruas ni huriam ali Tuhan nang secara khusus ali Tuhan ima di ruas ni baru ali Tuhan nagabi masuk di tonga-tonga ni ruas ni HKBP na di Cimanggison ima keluarga Joko Ricardo Lubaturuan dohon Anggreni Suliwan Tari si maruham Tuhan saya bayi mana sida gabi ruas na burju ruas na mangulu jala napasi dohot marhubas di tonga-tonga ni akapakubasion di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu ma di ulan na sida di Tuhan tosongoni di Tuhan tuho do pasaton nami dia ka program-program na dipatupa huriam ali Tuhan marhite di nalopahicaton akap ngulu-ngulu ali Tuhan marhite ragam na pinarade asa jupang ma dalam pasu-pasu di tonga-tonga ni ruas ni huriam alani ali Tuhan di bagasan aka program pengurusan kis banpres asa toktong hupake hami Tuhan songon dalam umay dinalaho mangurupi ganup hami ali Tuhan dumubi akan di bagasan hagalion di tonga-tonga ni ngulu-ngulu asa umawali Tuhan gabi dalam umayali Tuhan mangurupi akar ruas ni huriam pasu-pasu ma nang diproses nang na mangurus di bagasan ulau non saksongonya ali Tuhan namar dalan di bagasan tikion ali Tuhan ni ma pengurusan di balik nama sertifikat rumah dinas di jalan di komplek koperasi os homa toktong ale Tuhan apa tiurhon di urusan ni asa dinggan gabi bui terjadi ale Tuhan ima di sertifikat namar guar rumah dinas ni huriam HKBP Cimanggis jala adong do pakkorhon ale Tuhan di tonga-tonga di bagasan goar do pemilikani alani Tuhan saya homa toktong napatiurhon di sudi pengurusan ni osi dua Tuhan buano nami tu adupamu dia karwas ni huriam
na marulang tahun kelahiran dohot parsaripeon. Saya marmasupasu mahwale Tuhan tu bagasan sude aka na marulang tahun ni asabu ya li Tuhan lam tu dengganna saluhut nabui di pargugay ho marhiti aka ulon nasida sigano pari jala tarpatupa marlas ni roha jala denggan toktong ali Tuhan di tonga-tonga di parsaoran na di keluarga do nang di aka ragam na asing leon hahi pason las ni roha di tonga-tonga ni parnguluan nasida dia karuas ni uriam nang pasahaton naka kewajiban nali Tuhan baik pilihan bulanan pilihan dia kau sosial dohot las ni rohana nang dia ka iuran di bagasan tok-tok ripe pembangunan Tuhan di bata saya pasu-pasu masaluhutna lehom matuhami ali Tuhan nang ukap ni roha mabay na dinggan tuho asal lembar tamba-tamba nang pos ni rohana mituho pabuah hodo mualnya kapasu-pasu nabui toktong mangaleon aka pasu-pasu na gudang sian aka asini rohami tuhami atong ali Tuhan tuho do pasaton nami sude aka ngulun nami di sude panggulumi tini ngulun nami lumubi hami di lau mangula dia ka ulon nami siganu pari ali Tuhan pada usia permarahan leho manang di hamu sonang di so hari boroban di nalau mangula dia ka ulon nami jala dia ka ruas ni huriam ali Tuhan nang di sonale Tuhan na di bagasan aka hagaliun di tonga-tonga ni aka pamatang ala ni parsahiton do akaram nasi di bagasan guarmu na badiai mudarmu na paluan hamisian hamatiani homa toktong ali Tuhan na pamalupon jala boy di bagasan las ni roha salu ruas ni huriam lau mangula lumubi mamuji pasanga pengguarmu na badiai asima rohamali Tuhan sai dongani mahami hobar tu hatami di bagasan tikion di bagasan Kristus Yesus martanyang hami tuho amin. Mari demahita sia nomor ende nomor 125 ya sadar manghut los disomah tapasahat las ni rohata marhiti pilihan mari demahita.
mahita salunna. Tatangnya kema pilihan nata pasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sila lihon na dinggan dot nasa uli basa na maliutus. Hupasatami masih ni lihon mi tuhami pilihan nami tuhong. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asaw perhasya kami pilihan non pati bulon harajaun mo. Dito nga tonga ni huriam doh di porti biyon. Buhay marohanami marhiti-hiti terdim. Asal mutadahami guneng seliluhon mi tuhami. Asal mgirgiri mandok mulyati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaunmu, say saud malomani roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami song panesa nami ni dosa nidongan amar dosa tuhami. Unak kami tuhun tu pangujunan, pelua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramuti Tuhan di batamaho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasaorhon mah dame na tutodim.